Hi ti 23 ta September 2023 a ku ri na milovolo yo hundza 4 atikweni rin'we. Va teka va yiza. Oh! Chakani vanhu va n'wina ziya khala. Mina ri kumbexana u le ku tirheni ka relationship ya yena. Ya nakona. Ya, na chuwa Limpopo eze va sala va bora. Ka ku va vuyelana nini hina se ya humesa ku vava phela. Hina ya humesa va dime. Ahe Vatsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. With the best. Hashtag Gaza Voice. Ahe Vatsonga va ka hina, welcome to another episode of Halftime Podcast. We are man, MTJ is right there. And I also line line. Hey, se line. Ya. Se va ta se va hi vutisa ku kasi madam speaker va kwihi. Na hi swi tivi. Na swi tivi. Ana hi swi tivi total. Hi swi tivi. Ene se hi le ku kumeni ti post bro ta ni kuna ti family half time as tin'wana ti kulungiseni kasi munzama ka ku va madam speaker. Se va gacha so njhani ku hleketa yin'we? A hi va nyikeni hey. Vona ku madam speaker madam speaker. Ho fanele hi swi twisisa. Mara hi nga va nyika chance hi vona ku va nga va madam speaker na. Mara swi vuli ku hi ta hi khe hi mbumbumelisa madam speaker. Ho vona ku talking about half time. Ana n'wana Adam ku na Eva. Last week ne ni kuma call bro from half time mabo. So munhu wo rhunga swikipa swa half time se hi nkumi. Eish ana ni sendanga na logo man hi nkumi. Swi wrong ngopfu. Ana ni then senda ni ku ni swi ka then senda logo na swin'wana then mata ni tsakisiwa yini hi ku vulavula hi ku rhunga. Ku rhunga xi rhungiwa ku xi lexi. Hayi man kumbe ba swi veka kahle. Xi lexi rhungiwa ku xi. Munhu wo printa ke. Hambi wo printa hambi wo rhunga mara yelwa hi ku hi layeka ro lwa. Swa quality. Swa quality straight everything. U lava xi rhungiwi kunene. Logo yi fanele yi mbombomela yi mbombomela swinene. Majesi and everything. Swi tshamisekile. Yeah. So this guy wa ta dikwini. Diku this year my wish ya do. Iku this year episode yo hetelela ya this year. Kumbe mbalini kumbe maja. Tona dir episode yo hetelela ya this year. Hi fene ya yi shoota hi ri na ti half timers live. Ku ha problem. Mara so mina lexi ni xi vonaka mina na yi approve mara only in one condition. Okay, swi le ku tekeni ka ku va joina 10 rand. Yara ina vangani. By the way, Mashelo ready join final bro. Ni sure i timhaka ta ku ni fike ni yi pfala khona ni yi ba hi tipama yi za yi join cause ni vule moyeni phela. Bela moyeni le moyeni. A vuya kwalano talking about Mashelo ni anime hi kha number ta mina. So in fonela na ta mbuka a ka lovolo weekend. Ya lovola. Hayi kun'wana ka maxaka ma yona. A ni na gig namuntlha bro. Mara ni va vengeza va humesa deposit la vanhu vheni va byeka khaselana. Ni ya kun'wana. Ni ya ka Mashelo bro. We. Kasele gig bro. Ntele ngwenyani. Ani vheni ka for yona ni. Miyako. Se iya. Ani xota block C na ta muzwi swin'wana. Ani xota block C. A block C hi ti 23 ta September 2023. A ku ri na milovolo yo hundza 4 atikweni rin'we. Va teka va yiza. Chakani vanhu va n'wina ziya khala. Bro. Swi ri ku tele ngopfu muzi vanhu vo huma matikweni vuwalawala tindleleni. Bro. Swi ra ku nuha nguvu ne. Bro, na cheka hinkwawo bro. Ana kule ne kule ndlela leyi ku. La kun'wana ku xota TMP, se a ni tlheli ni xuka leya ni xota kona. Loko va ha ri busy no lovola, ni ya le, ni va kona ku ve le ku lovoleni. Loko kha ni ya le, ni hindza kun'wana ku ri na tende, ni na yini lava ka lovoliwa. Mi nave no nge mi xuta mi nga bukiwa kona. Weekend ya dangerous. A ni yona madani tsakisiwa yini? Gezi a ri le ku hi xaniseni. Ya, hi swo swi no load shedding, lovolani hi ku rhula. Ya, hey bro, a wu nga ta lunga wa ha cina thi u yima 2 hours na mali a va ta za yi yiviwa. Ivi talking about the half, se ni ku vanhu va the half timers, se doti ku hayi, hambi ku va ku ri vanhu the half timers ta 20, then ku va ku ri hina, just ku va ku ri na just the half timers ti ku hambi ta ti ri 5, yabo. Se ni ku problem i ndhawu, cause ku accommodate vanhu va 5, yabo. Eish, swona vhele, mara a swi ta tsakisa hi va hehla. Swi yabo, hama mina na hi pasisa. Ni tsakisa hi ku ni twa ka ha ri na nkarhi, sweswi ka ha ri September, ni ve le ku swi tweni ku plan ya episode yo hetisela yi fane yi va njhani, so leswi hi swi hleketaku swi nga humelela. So mina na ta ku episode yo hetelela yi nga vi ya chi. Obviously ta ri ya November. Mi kuma ku hi rhamba, for example, hi rhamba mani, hi nga se n'wi interview or un'wana na un'wana hi nga, for example, hi ta na ANC. So hi ta rhanga hi xuta liya hi ri na ti half timers, then tlhe ku fika guest, tlhe hi xuta ku na ti half timers. I times 2 phela le, times So mara ku komba ku va swi lava, hi ta vuya hi ku joyina hi R10, hi va ta hi kota rewa. Va joyina, hey, loze ku joyinana ni ni to vo hi screenshot la ka group tlha swin'wana vanhu mi joyinile le ku danko, va joyina vanhu. Ri ini man, ni sure ku vanhu va swi twisisini, se na va nga na problem na va nga ni vutisela ku swi endli so. Hayi vo mhaka se swi simple, swi simple. Hey, ku na mhaka yin'wana bro, a fe hi xi wa nharhu kahle, a fe hi shoot episode wa nharhu. Every time loko hi heta ku shoota episode, ku sa ku humele mahungu. Loko a ku heta ku shoota last ne, ku ve ku huma mahungu man'wani ma xana xi stopeni? Yo, lexa audio. Xo stopa sweswi xi languta. A xo hlanya. Hayi, yima, yima, yima. Na hey, a PC leyi, hey, PC ya leyi na yo, hey, mi se na chuha le episode loko yo fika makumu ku nga lahlekangi audio kumbe ku lahleka hina. Okay, n'wana endla. Hey, ku ta ku ri lucky, hey, ku ta ku ri lucky. Xi ri gota kahle musi lexiwani, the voice. A xi xa n'wina xexo, xa n'we va mapiano, a xa n'we va mapiano lexa xi stop ku stop. Xi endla swo ri not responding. Zamani ku rhikhoda kwale, loko xi rhikhoda then ni ta Ya, okay. A xi le ku fambeni bro. I mara yini? Ni vula lexi. Ai, 1 2. Okay, ana ku yini kambe? A ma hala ta ku loko hi heta ku xuta episode ku saka ku humelele swin'wanyana. Okay, loko hi heta ku xaka ku xuta last week, se ku huma swa fuma nxuluvani bro. Eish. Swa ku he vanhu lava vanhu lava representaka Vatsonga hi ku acta, vanhu lava nge le ka Giyani, vanhu va kutsonga Vatsonga va swi koti ku acta. Ey, like ni tivutisi ngopfu, ni twa ingaku munhu wo fana na Fumana ni i munhu loyi a fane a nga vulavuli hi ndlela liya. Ni nga mi nyika xikombiso hi munhu wo fana na Dr Joe Shirimani kumbe Dr Thomas Chauke. Ve nge boxa boxi swihundla swa music a handle swi va nyadza. Imaginani Dr Thomas Chauke a nyadza i vunanga bya inani bya Xitsonga. Ni nga nyika xikombiso vo xa Makhombo, like a tseketsela vo xa Makhombo hi mhaka ku a va yimbeleli music lowu wo dzika ku ha i thyaka swilo leswiya, a hi swi lavi swilo swo taniya. Sorry, ku talking about Joe Shirimani, hey bro. So yini? Ah, hekele so spiritual. Ah. Ah, yeah. Ah, bro. Eish, okay. Bro. Okay. Ha, loko yingise kahle. Okay, guys, loko ni nghena la studio a ku ba hekele heki. And matanga Yi ri ka repeat. Matana sungula yi chayisa rini? Yeah. I think was Thursday. Yona ntsena. Hayi man. Loko ni huma ni teka ti-post bro ni faka hayi Mi bayekele na le fonini bayekele. There is some bro. Man, I think Fumani Shilubane is trying to tell us in a way kuri he's a gatekeeper of ka vanhu va Xitsonga kahle kahle. Yena u na experience cause i khale bro a ri ka TV. U kholeliwini mi tshame mi sula kwala ka half time u kholeliwini timhaka ta language na swin'wana na swin'wana. But nto ingaku a nga fanelangi ku vula ku Vatsonga a va swi koti ku act. U nga twi loko u act swikeche a tikerekeni kumbe swikolo u twa ingaku wa swi tiva ku acta. Cause ku na timhaka ta a kombisa timhaka ta script, ku na script u fanele u tiva ku swi hlaya swilo swo taniya ku ka scene u fanele u endlisa ku yini ku ri u endla ingaku i ntirho wun'wana wo chavisa u like Vatsonga va nge swi koti so. So hi twa ingaku swilo swo taniya a swi fanelangi ku humeseriwa rivaleni hi ndlela yo nyadza. Mo ni mi nyika example yin'wana ya Benny Mayengani. Hi 20 ka Benny Mayengani ku di duma ku ri rini loko di bavo Tiba Ben? A na swi tivi hambi 2011 hambi twenty Masi ni nga ku ri leya. Ku na tinqambi to tala ngopfu ti nga nghena bro. You know why? Because a ti gaya hope leya ku Music wa Xitsonga wu nga va kahle. Wu nga va kahle. Loko se sungula ku vanhu va ri recognize ku na Benny Mayengani still. Yes, Ti yes. gaya hope. Na even to this day bro. Da ha ri hope ku hambi u lava ku sungula music namuntlha u nga vula ku ey ni lava ku fana na Benny Mayengani. Yeah, hi mhaka ya maphuxelo i malembe mo tala, Se malembe mo ka tala. acting ka Xitsonga ku hava munhu waloye u nga ta ku ni lava ku fana na mani. Yeah. U kombise timhaka ta ku vanhu vo kota ku acta hi yena na ve ri mani dya? Wise Man Zita. Wise Man Zita. Na n'wi hambi ve Themba, na vo Tsutsuma, na Lydia Bobo. Ni vona ni ba mavito lava nga rhanga va duma duma kona, hayi swa Giyani, swa Giyani swa sweswi. So yeah, timhaka leti bro ti sungule laya ka misa luya Solani. Solani ku se mhaka ya mavulavulelo ma yena. Ntwa a kha a zama ku vulavula Xitsonga, u le ku xi dyoheni sweswi, swo swi kwatisaka vanhu va ku Solani why a ri laya, a ku lava mutsongatsongatsongo o ka a nga dyohi laya, then a ku yini Vatsonga va swi koti ku acta, a mi tivi TV. So, ey. Man, Fumani Shilubane a hi munhu loyi di hleketaka ku hi yena, hi dyona. Ma ni swa njhani? Bula njhani? I think twa ingaku maybe like you can't make it ka acting without going through the him, wa vo? Ai. Like, swa boha kahle kahle ku, ene vhele vanhu vo Loko tala va lava nghena ka ka Giyani, Giyani va u fanele u tiko. kumeka u kha u tiva Kha u tiva hi ti-agents ta yena or whatsoever, hambi production ya yena yaleyo. You know, ene swi tlhela swi yisa va ri yini? Xitori xa n'wina? Giyani. Giyani ya ku a hansi loko tlhela swi va so. Ya, swona that's why ni vula ku a swi nga bohi swilo leswiya. Swa ku munhu a nga va life a vulavula swilo leswiya a ri henhla ngopfu ka acting. A nyadza rixaka ra ka vo, bro, ni ku a mi swi koti ku acta. Eish. Mi tiva yini mi tiva yini hi ti-role? That role, you can't play it, you can't play it. It is someone with an experience. Experience va yi kume kwihi? Va yi kume ka vanhu lava va nga va nyika chance. Vo yi nyikiwa Ko va chance. ti-, yeah. Munhu loyi a nga tshama a nghena ka Kovani, munhu loyi a nga ku hava act ka Vatsonga. Ende va tele ngopfu vanhu A nga lava tivi ka va nga endla drama kumbe swin'wana swo fambelana na acting. Va tele ngopfu bro. Calvin Mabasa u ya nghena ka Muvhango, a nga kona ka Giyani, i Mutsonga. Loyi a nga a ta yi khoma role liya ya Solani, yi tlhela yi va kahle ngopfu. U kwihi? Vatsonga va swi koti ku acta, va kona vo Calvin. Mara a nga ve a va swi koti ku acta, mara va humi ka Muvhango. A tlhela va lawyer-a. Oh, bro. Bro, So shout out to Muvhango. Is one of the best, mani Mukomba, ni vo, ni ku Muvhango, bro. A yi na swi Mina, soap leyi ni yi vonaka sweswi, ni kombe mi nga ni soli. Mina vo Skeem Saam ntsena, Bro. Bro, bro. Mina vo Skeem Saam ntsena. Ku ri na swi kota ku ni tshika xa Monday, ni tshika xa Tuesday, ni tshika xa Wednesday, ne ivi hi Thursday ni sungula kahle ka xa Monday. Ni khe ni ti vona ti-episode letiya like ni za ni tlela ni na ha vona Skeem Saam ntsena. The only soapy a South Africa leyi nga top rated. Ne? I Muvhango. Wow. Muvhango, bro. And then nambara ni? Ma dlaya lamaya, bro. And then ni tsaka ngopfu cause ku na A ni wu voni, a na ha wu voni mbangu, but ku na genge liya mi nga tshama mi xuta drama ya yona leya ka ya le Rodays. Ni vona ke vo tlhamu, ni vona ke va posta ti-picture na vo vafuwi na vo ho A ni wa va endli leswi swo he Vatsonga or Vavenda va swi koti ku act. Ni vona va ri ku posta ka ti-picture ku komba ku ingaku ku na tirholi nyana va nga tikuma kwalaha, vanhu lava mi nga va xuta n'wini. Mara I think khama ni yi ta tirha na damani toni liya, bro. Ku na swilo swin'wana emisaveni u nga swi tekeli advantage. U nga drain energy ya vanhu. Yes, 'cause like munhu a nga dlina a swi tshemba, eh, phela hi swi koti wo lwela a swi phela tshika. A nga simple, a nga va give up munhu ku Eh, ya vava. Ah. Kutani ni pfukele n'wina namuntlha, mani va ri gown, ni pfukele n'wina namuntlha. A mi tivi nchumu n'wina hi acting, a mi tivi nchumu. Mi tiva loko a va tiva nchumu, a yi ta voniwa hi vanhu vambirhi. Giyani Land of Blood a yi ta jikajika ndhawu yin'we, xitori lexiya va zama ku faka valungu, a swi hlangani swilo leswiya, man. Yes, bro, it's Giyani Land of Blood, yes. Mara munhu wa le Giyani can't relate to that story. A nge relate. Munhu la tshamaka Giyani a town a nga relate ka xitori lexi ngo hi xo Giyani. Xi rhungani ngopfu, xi rhungani ngopfu. Mara wa swi kota ku acta vo. Ey bro, ey, ni twe nga loko munhu a ri na vutivi byo tala. A vutivi byo tala nchumu. A ku ze ku na vutivi byo tala, a ku ze ku ri na vutivi byo tala nchumu. Twa loko vula na I ku claima ku va na vutivi byo tala, yi claim u twa nga ku vanhu lava nge le hansi a va tivi nchumu, ho swi tiva ku ri wani. Ya tika. Ah bro. Ya tika. Ni twa nga ku a ku ri nkarhi wun'wana wo Vatsonga ni hi yima ku ngo ku henhla, hi yima ku lwa, hi fighta ka ku let's try to make it something. Hi maybe hi nghenisa another something nyana ka Moja Love or something or Eh, mayila Moja Love. Ah bro. Bro, Moja Love, ve ri yini na u ya jola 99, eh? Ma swi tsundzuka ni kumbe swilo leswiya swo actiwa? I dayiding a actiwe. Dayiding ya mampela. Ni yi tshembi loko ni vona un'wana wa rikwerhu a ri da ni vona ti-video. Ni swi voko. Munhu wa le xitaratini xa hala ka hina, bro, a ri ka u ya jola 99. Imani. Zikhe zikhala. Imani. Imani bro. Yimanyana, a ni zangi ni twisisa xitori xa kona, ku a ni zangi ni vo episode ya kona like hinkwayo, ni yo vona clip nyana. Hey, this guy un'wanuna, bro. Ziyakhala mus. Eh, zikhe zikani vele ku dayidenge ya A ri joza or matilana? A jozi. Oh ay. A jozi. Ni nga believe, hey, ve ku vo munhu lowu n'wi tivaka ka swo taniya. It's okay, leswi Jola. Mhani ku vo acta, mara ni swi vona ku reaction liya hi yoho ya mape, hi yena laha mina ku a dayidenge yi a job job ya hlupha. Talking loko hi fe hi pfala ka le 18, I think lexi Vatsonga hi fanele ku hi xi teka enhlokweni i ku hi fanele hi susa that mind ya ku va vanhu va ku vona ka TV doesn't mean ku ni humelelini. Eh, Kumbe u humelelini. ngopfu. Yes, so a swi bohi ku hi ku u huma Giyani, loko u fanele u humele ku acting, u fanele u acta ka Land of Blood. A hi suseni that mind. A hi suseni that mind. Swa mapela, bro. Because va nge mi actisi ve ri a mi koti nchumu lava nga la ka Giyani, se a hi endleni swa hina, a hi endleni swa hina. If va sungula radio, va nga mi tholi, you start your own radio. Simple. If you va mi sungula Giyani, va nga mi tholi, you start your own real Giyani. Giyani. Real. Ya Giyani, hayi liya ya vito liya. Hayi, a redzi. Mavo. A redzi, hayi, va ta trenda ku ya mahlweni, hi ta va vo siku rin'wana ka wena swin'wana. Ah, Mara a swi nga bohi, a swi nga bohi, bro. Hey, ku na album yi nga huma, album leyi a ni yi rindzelini, like a ni ri na torha ya man ra album, music lowu nga vupfa endzhaku ka album liya ya Man Flora, ni swi twi ku na xota. Then ni ya receive album leyi fikaka yi ku kwatsa, ni swi twa ku se ni helerile laha. Ya man. Ya Mayanda. Oh, hi liya mina ni nga yi twa khale yi nge se huma. Ey, bro, eish. Bro. Album liya, eish. Yi. Ku ri a ni tina ku ni nga sungula kwihi, mara album liyani, album liya yi top like ka ti-album, ku ri ni twa ingaku i khale Mayanda. Di nga ri ku humeseni. Ku swi endla ingaku a yo yima yi tshama maybe vo ma 7 years yi nga endli music. So album liya yi na, ni twa yi ri na swilo hinkwaswo kusuka ka swichayachayani, mayimbelelelo, ti-message. Eish, bro, eish. Ma vona music wa Mayanda. Eish, yes. Hayi, vulavula music wa Mayanda, music wa Mayanda, music wa Mayanda. Ku ri music wa Mayanda wu horisa moya, wu horisa mihleketo, wu horisa mbilu. Wu to tsandza yo nyama, eka nyama wa moya, mihleketo, mbilu, bro. Like hambi wo ka u nga ringeti ku khomanisa message, because Mayanda, ni tsakisa hi ku i munhu wo rhandza ku yimbelela ngopfu, a nghena ndzeni. Ka i munhu wo tirhisa ngopfu ririmi ra manana ngopfu. Na mayimbelelo ma kona like mana swivulavulelo, swivuriso, swigego, swigaririmi, ku ri risimu like risimu rin'we ni u right. U right. Hey, bro, hey, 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 the man. Man, shout out to Mayanda. No way. Bro, Ava di voni la va di gata award and those Bro, mara a ne? swa ti award ne, a swi bohi. A swi bohi, Di provini Ni tsakisa hi ku Mayanda a dyi ringeti ku va matshwa Bermuda, a music wa- ya, ku ri Mayanda i Mayanda. A di teli swa vana va matshwa. Hayi, a ni ri na vona Pundu vanhu valavo, a va ta ni ta va endlela mix leyi va nga performa yona le ka Matshwa Day gig. A ri ya ri kambe namuntlha? I 23, yes, 23. A va tina Pundu, vo ni nghenela futhi. Gwavuri xivatani xa Ngulele. Va ku ni va ku ni va endlela mix. Va veke ntlhelo valava. A ni la ku vulavula hi vona. Ni vulavula hi Mayanda sweswi. Mayanda album leyi a nga yi humesa like hi mpfumawulo, bro, u right. Swa award swi vekeleni kule, mi nga swi nyiki Mayanda sweswo. Mayanda u right a ti taniya. A ku na munhu un'wana a fambaku a tlhelo ka Mayanda hi music sweswi. Top. A ku music wa Mayanda like a wu fana wa munhu. I Mayanda, hina Mayanda wun'we ntsena emisaveni. Hina ha n'wi lavi n'wana. And a ha n'wi lavi. Bro, yee. Ku na rin'wana track va ri nga rito ra vusiwana nyana, so. Leri ra mi nga ri shoota music video. Gome ra vobo. Risimu leriya, bro. Risimu lera, risimu lera ra vava, hey. Risimu leri ri vulavula, ri nga vulavula ngopfu na wena la miehleketweni. Ey, yo. Hayi, Loko hi music kula hi music ku hi luwa ta hlayisa wukulu. vatswari. Wukulu music luwa. Leswi ni ku a na swi twisisa ku za va nga n'wi nominatangi na le ka ti award kulukumba loyi like i mani like a ta phikizana na Mayanda aka swiphemu leswi like ni twa ingaku a ku fanele ku va na ti award leti ti nga va nominata ti legend like ti phikizana hi vutona laya. A ku laveki A va ta teka mi nge Mayanda. nominate like mi ku Mayanda na Xamakhombo vanhu lava. So mi ku Mayanda na Gondi Boy. I rhavi ra khale na lerintshwa. A swi fambisani la like a va Mayanda, hi ku vhele va Doctor Xinyori va humesi khale, va Sandland se va humesini. But a ku fanele ku va na category like ya ti legends, bro. Like ti va phikizana ivi genge va yi veka tlhelo. Va nga va nyiki kha, va nga va nyiki i award ntsena, va va nyika na that thing, va ri yini, ya to frame-iwa, ya to Na, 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 those na. things. Ey, ey, Mayanda, like level ya Mayanda, eish. Hayi, se yi ngopfu. Ndzi tsakisa hi ku lembe na lembe ya humesa. Ene, ey, ya. Ey, ni twa swi hlohlotela, bro, like ka music phela i khale. A ya ha dumangi ku fana na khale ngwenya. Hi mhaka ya ku A yi zi yi duma. Swinene. Mayanda. Hi number 1 Mayanda. Na number Oh, 2, nkarhi leyi. number 3, number 3 ya n'hweti ya September. Eish. Loko se Matshwa Bermuda yi ta va yi lovi album liya, album leyi yi nghozi ngopfu. So Mayanda like ni twa ingaku va koki nkarhi aka music swinene. That's why a ni na, ni tlhela ni nga vi na mhaka na swona ku a va ha trend ku fana na khale, because music se wu cinci ngopfu, bro. But music luwa i music lowu nga ta hanya na hi vo 2040. Music lowu loko hi wu yingisela wu ta wa ha xurhisa. Na music video wu ta wa ha ri kona. Wu ta wa ha ri kona ende wu ta wu ta wu nga cincangi. Quality ya liya. Hi swo hi swi lavaka leswiya so a into Mayanda like yi nga tshiki ka Mayanda like hi le xikolweni bro, hi le xikolweni xa music la hi ku tsala nghoma. Respect. Shout out to Ives Mabasa, Eric Chauke, va yi train album ya Man Flora ka chorus. Ey va yi train bro, like yi na swilo hinkwaswo leswi ni swi lavaka. Mi twi album ya Makhadzi? A ni twa. Yi twala ingaku i album yo sungula ya Makhadzi. Ene a ni twala loko ni yingisela mi a ni swi twa ku yi na album byo sungula yi na maswi until ni twisa ku i album yo sungula ka Makhadzi Entertainment. Hayi ka Open Mic Production. Se kahle kahle hi ko kahle kahle Makhadzi a sungula ku record album yo sungula ka record label ya yena. Ah wow, hey. Ah bro, yi na xigombela. Mastiv xigombela i swa xivhela. Mara yi ba beat ya la straight. Mara di mai vuyisi ka vupiano, mai vuyisi ka mara house. Mara ni twa ku Makhadzi ne. Yeah. U excela ngopfu loko a nga ri ka beat ya piano straight. Ka leta to ta ve Mr Brown. To talanya xinyenya ta fast nya. Hayi ta piano twa nga ta piano ne yi relaxa ngopfu. A ni yingisela a ni tivi na rin'we mara mi ni yingisela. Makhadzi lexi ni xi rhandzaka hi yena i ku a nge se tshama a cinca. Makhadzi u yimbelele ngopfu kerekeni. Na loko a yimbelela ni ka tinsimu ta yena u ta swi twa ku munhu loyi u kota ku yimbelela. Wa swi kota ku ti backupa, wa swi kota ku backupa lead ya yena like u swi twa ku munhu loyi u le ku yimbeleleni ku ri a nga ti tumbeti u humesa talenta hinkwayo. Hi lexi ni xi rhandzaka hi Makhadzi. Ene Makhadzi wa swi tiva ku this song yi fita ku yimbeleriwa njhani. Ku wina makhwapeni mara ka ha na Mr Bow. Mara yi vuriwa makhwapeni straight. Ni vonile ka inani ka track list ku na la nga na Mr Bow. Mr Bow risimu ro hetisela. Yeah, ro sungula ku ri very Shampopo. Yeah, Shampopo ni ri twile. Ku na Mr Bow, ku na Mr Brown na Alec Macheso. Mara Alec Macheso le dya mi rhandza ngopfu cha. Ti babezi ku penga ri fale di. Se di le ka album na risimu ra ko lo nghena ri Alec Macheso yi banya bezi so. Yo, Makhadzi mara u hleketa ku sweswi na Prince Benza xikoho na DJ Call Me i vanhu lava n'wi bela tihiti ngopfu DJ Call Me khale Kabza the Small u kona. Maswaku there is a real beef ka Makhadzi na Open Mic na Papa Pen. I mhaka yi ni fanele ni yingisela album leyi ni sure ku soba ku na beef la. Swengetsana ku ikonya. Oh yeah, Makhwapeni track 14. Karishma, Noka SA, Johnny. Oh Mr Bow ile ka Wedding Day. It's a Wedding Day. Ha ri lera na piano nyana ri fana nyana na ri nga ri humesa last. Oh. Yeah, mara Makhadzi wa swi tiva ku la voice la. U fane that's why nkarhi wun'wana u twa ingaku u rila swi va swi fanerile ku a swi endlisa sweswiya ku ya hi piano ya kona ku yi ba njhani. Swi na nkoka. African Queen ne African Queen 3. Ku na intro liya xigombela yo ive intro ya ko yo tsala ku Makhadzi Entertainment intro. Swi na nkoka. Ah bro. Bo follow. Bo mplazi. Before we violate mina ta ku tlanga game bro. Oh okay. So game leyiwani is simple. Na ku mi komba ti I va hi yi ku yina game ya ko ni mi komba ti road sign leti nga tolovelekangiki ku patwini mara ta le South Africa. Ma twisisa? Ni mi komba ti road sign leti nga tolovelekangiki ta South Africa mi ni byele ku yi vula yini. Ni ta va ka ni ti komba na le ka yena. Ma twisisa? Okay. As khale. Number 1. Leyiwani. Yi vula yini? Hlamulani n'wi mi ni bugesa ku yi vula yini? Go. Yi go ya yini? Hi leyi yi languteni kahle. Yo hinda ku jumpa patu. Ya yi vula ku vanhu ma pfumeleriwa ku loko ku xi va ku ri na xilexi swi la ku Movha ti yime n'wi. Oh. Xikahle. Then next one. AV. No AV. Mara lexi yo i xi vula ku no. Mara. Xapatu xexo. Xapatu. AV i swi sweswi. Vanhu va ma tiraka lama ma ti abnormal. Swi vula ku a ma pfumeleli patwini rero. Oh. Abnormal vehicles. Exactly. Yes. Yeah. Le equals to. Swa patu swi sweswi kumbe swa maths. Hayi. Swi vula ku yini? Ndlela hi 2. Swi vula yini? Swi vula ku unauthorized vehicle are prohibited. Leyiwani ke ya. Ale mai tiva leyi ayi. Ale mfe mi tiva leyi. Noma nga yi tivi mi ta yi byela ku mpaka mi ya ku hi Monday to Friday. Lexiya moyi i yini lexi kambeni? I truck leyi. R leyi nga le hansi. R mi lava ku R yimelini? A la yimerini. R. Hayi mara reserved. Swi vula ku loko kuma ku na bodo leyi ku paka timovha leti nga la letiwani ntsena. Loko kuma ku fa ku bazi ku fa kwa R hansi swi vula ku hi le mavo. Kasi mara ta swi dyondza loko hi ya driving school. Ma vona leyiwani ku vula ku pakiwa ti-motorbike ntsena la. Ha leyi ke. I tilo rero. Swi vula ku tilo ku endleka ra dzinda ndhawu yaleyo. Swi vula hi leswi. Ale kuma mhlola i swi sweswi. Leyi ke. Ale my guess le. Ni nyikile nyana tlunyana. Moya. I moya. So kuna moya ku ya pasi. Le pasi vula ku swi tala ku endleka ku show la ku hela ku tshava ivi se ku va na space. Komba ku se na zona. Nghena moya hala mavo. Kuna swo tala swa patu ne. Leyi ke. Kwalani kuna ku hinda ka Springbok. Mi fanele mi hunguta xipidi kwalano. Mi vona kahle. Anything you wanna say, man? I'm tired. Ni rivele. Okay. Vanhu a va yingisele album ya Mayanda. A va yingisele album ya Mayanda va tlhela va vona music video. Album leyi ni kombe va yingisela. Ai album leyi va fanele ku va yi hlela liya. I ti album to fana ta vo Dr. Thomas Chauke. A wa ha hleli nchumu. U yingisela album swi helini. A wu hleli music lo i music. I xo Xitsonga xidzi. Hashtag. Ho straight. Wewe ngomla kufamba. And that was too short, man. You tell the minutes guy. You got 30 something. Sharp. You right. Tsena hi nga biwi vo malava. Tsena hi nga biwi. Hey, shout out to DJ Mumbo, man. Hey, bro. Hey, shout out to DJ Mumbo. Hey, kulukumba lo o va ku tirheni. Ni tsakisa hi ku u kona la ka half time. U kona la ka half time. Sweswi u nominatiwini ka ve yini Mpumalanga Awards second annual event swin'wana swa ku taniya. Swi ni khoma kahle. Swi ni khoma kahle ngopfu. A hi n'wi voteleni DJ Mumbo wa hina. O nominated for Mpumalanga something. Mpumalanga Awards second annual event best trending song aniti endli n'wananga. SMS yi dya R2. SMS MPA BT 090. Ni swi kona ka Facebook ya yena. DJ Mumba ka Facebook, then vanhu va nga divotela define tani ti tima na. Hey, mai tikisela la tima. Ni voni boti ready. A humesi cover yo swa vava bot pad. Mara ni twi na voice note yin'wana yi kha yi vula bot rate ku hayi man, mina a ni ti chumi sweswo, mara se loko va yi lava hi ta yi endla ngoma. Se ngoma yi nga yi ri kona sweswi. Se mara it's out of fashion now. Mara mi se ni khoma kahle. Mata why se ni khoma kahle? Hi le ka Halftime Podcast ka episode 104 hi vulavula hi bot ready. Munhu loyi hi nga dlina khale u vulavula hi yena. Sweswi hi vulavula hi yena hi mhaka sweswi. Ende hi yena ntsena a swi endlaka. Yeah. Alfred nga swi lahli sweswo loko trend xi dumesa ku va ku sometimes swi dlina swi bora. Hi leswi swa ku bana mani yo se swa bora. Mara a swi ri kahle swa ha sungula. Mo DJ mfundhisi da bora. No bula man. Hey la DJ Dita before this year. Mi lava vanhu va before this year as the guest vata. Ni lava hi C, ni lava Cool B, ni lava Khalanga Production. Yeah, na lava Diman. Diman loko pusheka sweswi swin'wana. And swa matimba. Ni hlayi 3 ne. Ivi ni lava lady very man lady. Ai Murmiela lava I'm not sure man. Dr. Thomas Chauke. Hey, this year. Hi loko u reach u interview ka la half time nga ta ku ya. Se I nga ku ri kahle we are fine for the year. Benny Mayengani bro. No vula this year loko. Ni vula Benny sweswi this year. Benny? Benny Mayengani Limpopo Poison is back. Benny Mayengani ntwe nga ku swi tele ngopfu va fanele ku va swi vula va swi byela Gaza . Mi swi swa vulala swa Mr Post. Loko ku va la va humesa xikan'we na Limpopo Poison na or na Benny Mayengani. Ni swi twanga. Hey, why va la ta swi endlisa sweswo? A ni va la ta komba ku va chuwanga. Mr Post. Ai. Va nga swi endlisi sweswo. A ku rhangi ku humesa Mr Post. Mr Post va humesa December, Benny humesa October. Hi October. Obviously, Mr Post yi ta va na nkarhi wa kahle wo cincacinca swin'wana na swin'wanyana after ku yingisela album ya Benny Mayengani. Ku na ti-picture to tala ti nga le ku trendeni ta Limpopo Poison. Va ri 4 va ri studio xa Rhangani va tikomba va ri busy. So loko ti ku va busy album ya Benny Mayengani kumbe va busy album ya Limpopo Poison leyi nga ta huma hi December na. Hi kwala la Rhangani. Ni twa nga ku va hi kolota ti-album timbirhi. Tinharhu man. Na Rhangani my album. Nda ya Benny Mayengani na Limpopo Poison na Dr. Joe Shirimani ya December. Ya Rhangani ke? Ya Rhangani xapo. Hayi Rhangani hi nga n'wi nyiki mintirho yo tala va ka hina. U le ku tirheni ku u le ku chayeni. U chayela Benny Mayengani, u chayela Limpopo Poison. Mina ri kumbexana u le ku tirheni ka relationship ya yena. Ya na kona. Mata Rhangani ya faneliwa. Picture liya yo hetisela ku posta like imbali. Hayi tembe ta green. Ta green hayi ta moto la yin'we yo. Hey a kulumba lo faneliwa. Ti na tikhala to hambana. Are. Ni vona ku trenda na after gig liya ya vona, ni vona ku trenda risimu ra Zing Zong. Ri tlhela ri vuya na teka ti-online platform. Mali kumbe xa ro boha hi vutso kumbe xa va twa a ri nga ri kona. A ri nga ri kona leriya? A ni nga ri kona. Ni searcha mina. Na loko ri trenda risimu leriya ni ve na mina la ta ri download. Cause leri nga la ra twala ku ra khale a ri na quality liya ni nga ri kumi. Ni tshama ya ntirho desi ni twa ku na ri ni ri rhandza ni ri kumi. Raba bro like nga ku ri humi tolo. Hayi to humesela ku hi tirhini na yena mara. Kasi ku single ya n'wina? Single yi ta va kona. Rini? Okay, a ni nga la ta swi boxa a ni bula na Dr. MA. I mani? Va ti Dr. MA Chauke. A ve za va join a endla swo. A ni bula na vona ku. Ya ri half time angwenya. Bota ya ri half time ri. A ni bula na yona ni tlhela ni bula na Miss NG hi timhaka ta music video. I mani Miss NG? Miss NG. Yi kona cheri yin'wanyana a hi tirha swin'we ka Mala FM. I DJ chik chik cha chik cha. Yeah. So a ni bula na yona ku yi fanele yi va part wa music video. Ni bula na yona MA ku hi ta va hi ri town loko hi endla swilo leswi. Then yi ni byela ku okay. Yi ta vuya ni lava ku a xikarhi ka October. Then hi swi veka. Wewe mi chuwile a ni nge jiki. No ja. A ni nge jiki. No ja, mi vula no ja. So, ey, ya, ey. Na chuwa Limpopo eze ey hayi va sala va bora la. Kasi wa va vuyelana nini hina se ya humesa ku vava phela. Hayi hina ya humesa ey va dime va rhandziwa phela. I thanks for watching guys. Hayi. Ey va dime va rhandza. Hayi hayi. I problem Mr Post. Hayi problem phela music like into ey aka na space se holwela. Kuna u DJ Mumba kuna va xama khombo ya sa sele mi. Good night, day. Hey, good night. Bye, boy. 3 episode. Good day. Okay, guys, please join membership and become halftime gang, halftime premium gang, 300 and something. Yeah. Danko. Aheba Tsonga va ka hina. This is what you are exactly looking for. Welcome to Halftime Podcast. Halftime Podcast. Yeah, we blow a whistle. Hashtag Gaza Voice.